Position nɛy tɔ̱ te bɛ tiw rɔ ji̱ nɛ kɔn ca kɔn kɔak already. Don't forget that. Yɛ min te warɛgak ŋuɛ jiɛk wä ɛ jɛn bɛ wä duɔl ɛ Ruɔt Col. SPLM-IO Division 4B. Ci kɔn peace wuni kä South Sudan. Peace yɛ nyan ni kä di. Peace bi ku bi te kä South area ɔ ŋa̱diɛn. Ɛ peace inan ciɛ ɣöö ɣɛɛ yi go̱rɛ ni ɣöö ba nyiet dɔɔk kuɛn ɛ bullet inan. Ɛ wi̱c peace bi te thi̱n ɛ peace inan. Na tin te rɛy pi̱i̱ni kä Bentiu ca naŋ kä Duruai land. Oi, do̱r dee ciɛ Bentiu wä wal ga̱r. Bentiu ba dee ciɛ Bentiu wä wal. Ba ram mi lat ni mi thuɔ̱k mi jäl kɛl ja̱ŋ ba jiɔk wurɛ nɛnɛ ciɛ thuɔ̱k. Kä Bentiu man na diaal. Mini jiɛ ran dee tɛkɛ hak dee rier thi̱n. Ɛ mal ŋukä mi ba bi no̱o̱ŋ. Ɛ ji̱ kumɛ kiɛ ba nɔŋ ɛ ŋuɛn muny tui̱l. Kä ciɛ mar mal ɔ kua jäl kä Nuer lɛn. Wi̱c kany ɔ peace Riek Machar ya yiɛn mɛ wäk kɛ mal. Puɔt Kaŋ ya yiɛn mɛ wäk kɛ mal. Kɛnɛ ni nɛ kɔn ti ni important ni. Nɛ kɔn ti muhimin ti la lo̱k kɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ ya wä ba kɔn lɛr mɛ jiö. Nä diöör in jalap. Kɛnɛ ni ɛ. Mɛ der wä cua̱ŋ in cua̱ŋ in nanu. Thok kä mɛ nä kuakun ti tek kɛ yɛ. Yɛ mi nɛnɛ lɛr ya ɣɔk ti jɛ naŋ ya thäär ti jɛ naŋ rɛw wi̱i̱ kɛl. Ya thok. Bi̱i̱l wal nan in kueŋɛ ciɛ maar. Bi̱i̱l wal nan lotdɛ ni riɛmdun. Lotdɛ ni riɛmdun yɛn cap ti kɔn. Bentiu nan thi kɔn raan thi̱n kɛ Riek Machar. Ɛn nɛy ti kɔn diaal a kɔn kɔak kɛn kulu cät. Thi kɔn raan thi̱n. Cuɔr cua̱ŋ ba bi näk ni yɛ nɛy ti kɔn. Thi ɔ peace kulu kulu. Don't forget. Which kind of peace, peace ni Riek Machar yɛn ɛ which kind of peace ciɛ mar. Which kind of peace mɛ ba wä nyɔ no̱o̱ŋ ɛ ŋuɛn muny tuil mɛ ba no̱o̱ŋ South area. Bentiu mɛ tɛ mal in a dee te rɛy pi̱n ɣäär. Kä tuɔɔk kɛ nä during wä kumädɛ. Kɔŋ ŋuɛn kumɛ nä 2013. Te diaal ɛ tuɔɔk te jiäk te tiɛl te diaal ɛ tuɔɔk rɛy Bentiu tuɔɔk kɛ te rätdɛ. Nath ma leni te wa wä nä rɛy kakä. Kɛ 2015 kɛ pay dhieec te ni kɛn pi̱thä. Kä Mayandit kä diɛɛrɛ kä Jaguär. Ɛ during den ɛ dan. Ta ker kumɛ thiin ni kɛ 2009. Ma gulɛ ni dɔk cɛ wä thi wut dɔ̱diɛn kiɛ thi gɔ̱r dɔ̱diɛn mɛ dee kuɔm ni ram kɛn. Ni kɛ 2009 ni kɛ during mɛ tanɛ kä Sudan. Ni kɛ during ɛ tanɛ kä Sudan ciɛ mar, remember. Ciɛ ɣöö ram mi duay rɛy kɔn. Ɛ yɛn ciɛ gua̱r ni dɔk mi kuay nɛn kuɛ cua̱ŋ ɛn cua̱ŋ ɛnan. Tɛ mal ɛ thuɔ̱k Bentiu bɛ met tɛ mal. Bentiu mi ker Riek Machar kuɔm kiɛ ka wali dɛ ka no̱o̱ŋ kä South area bɛ tɛ mal ɛ thuɔ̱k. In ji̱ South area ɛn yɛn nɛy tin ti kuël ɛ diël kɛ yɛ. Kä nɛy te kuɛr kɛ dhɔlkiɛn ɛ yɛn kä nɛy te tem kɛ thi̱n nyi̱i̱tkiɛn kɛ yɛn. Kä jɛ ram ɛ tem thi̱n nyi̱i̱tkun ni na na̱k ni yɛ ɣɔk ciɛ mar. Nyuanɛ jɛ, nyuanɛ jɛ, nyuanɛ jɛ. Nyuanɛ jɛ muɔ̱c puɔ̱th. Nuɔ̱ri ŋu yia tɛr ŋäc. 2022 yia pa̱r wec mëë pɛɛ ɛ mäni nyier. Pɛɛ ɛ mäni ji̱r ka̱ni. Cuɛ jiɛɛn ɛ go̱o̱r yaŋ kɛ go̱o̱r ji̱r ki̱th kɛ go̱o̱r ŋu kɛ diaal. Kɛ go̱o̱r nyal. Wä gat wä duac yiër kɛn. Yia pa̱r wec ni tɔ diaal ɔ. Mëë dan la waak ɛ jiäk ni Taban ci jiäk ni Taban jiäk nɛ ŋuɛn. Jiäk nɛ ŋuɛn mi kuɛl ɛ wä kɛ ɣɔw da̱k mëë te Taban kumä ka̱c kul ŋa̱c. Lakin ŋuɛn ni during Taban during te Bentiu thi̱n ɛ dee. Cä mi yia thuɔ̱ɔ̱ŋ thuɔ̱ɔ̱ŋ nan jiäk na rɛy pi̱i̱ni kä yiël la kuɛth yɛ Bentiu. Nɛy la kueth kɛ yiël ciɛ Nuäär diaal yɛn ji̱ Bentiu. Kä Bentiu mëëdan la pi̱th tekdɛ pi̱eth. Mi wianɛ mɔ bi wä ma päth bi wä pi̱eth thi̱n ɛn jɛ ta̱a̱ la tek kɔn. Jɛ inɛ jakɛ dee wä pi̱eth ni buli jɛ inɛ jakɛ dee wä pi̱eth leni. Dir jiɛn kä dɔk bi wä pi̱eth, bi wä pi̱eth nyuŋ. Ci thilɛ tɔ diaal lɔ ca kɔn luɛŋ kɛ pi̱. Ba bi nyɔɔn kɛ pätär nɛy ti luaŋ kɔn. Wuni cieŋ gua̱a̱r tiɛɛr ɛmɛ jiɛ. Nɛy ti kɔn ci nɛ kɔn yäŋ mi pa̱r kɛ puɔl kɛ puɔl kɔn bä. Cikɛ nɛ kɔn nɛy ti kɔn riɛm ni nan bi̱i̱l wal nan. Bi̱i̱l wal nan ciɛ maar. Lotdɛ ni ɣöö mä yiëë nhɔk mä yi surrender kä ŋä. Kä bä yinä by force. Yɛn nɛy ti kɔn ko̱o̱k ɛ ji̱n ni ba nyaarɛ bi naŋ run. Kä ji̱n ni ba ciek mi puɔth ba bi naŋ run. Kä ji̱n ni ba gatdɛ mi ŋuɛr ba jiɔ mi ci kɔ jɔɔny. Cɛ ta̱a̱ kɛ la̱r kɛ kɔaŋ Nyalual gɔw kɛ 2015, 16 mi ci kɔ jɔɔny. Kä bakɔ ji̱n ɛ tɔ diaal ɔ bi tuɔɔ. Bɔlikun ikɔn cɔ̱ŋɛ. Ɔksim bi di̱n tɔ diaal ɔ bi tuɔɔ. Pä yɛn ca buni la nɔ̱a̱n ɛ rɔɔkɛ nɛy ti tɔ, nɛy ti tɔ nɔ̱a̱n rɔɔkɛ. Mi kɛrɛ ni liŋä nɛy ti ti ji̱ a i̱ ɣöö nɔ̱a̱n rɔɔkɛ cu jam mi wiakɛ. Mi ka̱a̱c di lɛ puɔth. Mi ka̱a̱c di lɛ puɔth kɛ by force. Mi ka̱a̱c di lɛ puɔth kɛ by force. Nɔ̱a̱n rɔɔkɛ. Cikɛ nɛ kɔn nɛy ti kɔn bi̱i̱l wal nan. Mi wi̱i̱ yay nɛn mi ji̱n nuɔ̱ɔ̱r bi̱i̱l wal nan lol ni riɛm nuɔ̱ɔ̱r ti tëë ya nɛ kɔ ba bi puɔm bi̱i̱l wal nan. After ya a ɣöö ya puɔm. Yuɔk lotdɛ ni ɣöö jɛn. Ɛn jɛ riɛmdun ni yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn ŋuin a kueŋ ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋuin ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ yɛ ta̱a̱n te kɛ nuɔ̱ɔ̱r weu. Cu ji̱n cap mi cap mi kui̱ mi tuɔɔk mi tɛɛr kɛ. Thiecni ɣöö ŋu yiëë Riɛk Macar, Riɛk Macar ca wä mal i̱ da̱a̱n di. Ɛ mal ba ku bi yiath piny. Kä South area kä ma pa̱th da̱a̱n diɔ̱k bɛ la mal iŋa̱ diɛn. Na tin te rɛy pi̱i̱ni i̱ Bentiu. Ɛ nɛy ti kɔn te rɛy pi̱i̱ni i̱ Bentiu dee kɔc naŋ ni kɛ kä mi yual i̱ dry land. Dee pi̱i̱ni kɔn te Mayandit dee nyɔk ga̱. After that yɛn kuek kɛ lɛ jäl in kɔn tiɛɛpä kä dee. Pä ŋän ya yɛ dee bɛl kɛ ɣöö guɛy jɛ puath kɛ ni yɛ. Puath kɛ ni yɛ. Kuɛlɛ ni ɣöö la ko̱o̱ni kä ŋäcni ɛ run ba nyaadu bi naŋ kɛ ko̱r kä ba yaŋdu bi naŋ kɛ ko̱r kä ba cieku bi naŋ kɛ ko̱r. 2022 kä wi̱i̱ pär wi̱i̱. Mëë tuɔɔk kɛ 2022 wi̱i̱ pär wi̱i̱ rɛy lɛrä. 2015 mëë tuɔɔk rɛy lɛrä wi̱i̱ pär wi̱i̱. Derɛ ŋulɛ kui̱. Kä run a 13 in däär diaal tia̱a̱ rɛy lɛrä. Raan dee gatdun yiɛn. Raan gar dee gatdun yiɛn. Dee gatdun yiɛn. Dee rɔ kul bi nyɔw ben. Dee rɔ bi kam kuakun inyɔ. Ar nuɔri gari. Riek yiɛn ŋa, riek yiɛn nuɔr weu, dee luäŋ yiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ciɛ wä ya dhɔm manu wä tɛn wä ri kɛl kɛ. Ti kɔn la̱t kɛ wur mi yual lä Gatliɛŋ dɔŋ kɛ te jiɛ. Ti la̱t kɛ Gatliɛŋ dɔŋ kɛ te jiɛ. Wur inan ɛn jɛ ram mi te ba liöm kä kɔn ji̱ bi tiɛw diaal wur ya kul yiɛn. Ti ram mi te ba liöm mi dee luɔr kɛ luɔr nan kä kɔn kä Bentiu. Ma ji̱n ram ma ni ji̱n gat nuäärä mi thuɔ̱k ŋäcni jɛ gaatkun ti te Jubɛ nɛ kɔn in tɔ̱ important ni. Ɛ? Yɛn ɛ kɛn nɛy ti kɔn kuɛ buɔl kuɛ alɛ puɔ̱r kɛ kɛn wal. Ɛ kɛn nɛy ti yɛn ɛ kɛ kä nɛy ti ba inäärun ɛ kɛn. Bi lual nan jɛ riɛmdun. Anyway, SPLM-IO te Bentiu. Be ready. Be ready. Cɛ ji̱n ta̱a̱ tëë gat col a ruɔ̱r kɛ gat gɔɔk ko̱r. Gat te kä puɔr pi̱i̱. La bɛ ja̱thin kɔn te di. Kɛn wi̱c Kiɛɛr go̱o̱r jɛ kɛn kɛ kɛn la tekɛ problem kɛ wian mi te tɛk ɛn ji̱ a ji̱. Wi̱c Kiɛɛr bia jɛ tɛɛr ɛn te di. Kä wi̱c Kiɛɛr ɛ wian strategy mi gɔaa kɛ kɔn ji̱ SPLM-IO. Cakni ɣöö den ɛ thuɔ̱k thi̱n mä kɛn ɛ go̱r yɛ kɛn. Kɔn nyɛ wiani ben nyuɔ̱ŋ kä nyɛ wiani dee ben kɔn dee ben ji̱ Pangak kä nyɛ wiani den naŋ ni dam kui̱. Ɛ tɔ diaal lɔ ŋa̱c yɛ kɛ pɛlɛ ɛn tɔ diaal ni nɛn ɛ yɛ wä thuɔ̱r kä nyan diaal. Ɛ tak thi̱n ti kɔn a wä kɛn dee pil yɛny dee naŋ kɛn di. Kä luwe pil yɛny dee wi̱c Kiɛɛr dee naŋ kɛn di. Go̱o̱r ɛ nɛ kɛ kɛn. Kɔn nɛy ti kɔn tekɛ mec kɛlɛ kua̱a̱ni. Cɛ mɛ yi ku thuŋ kuɛn nath ta ker yɛ. Ɛn ɛ ro̱l ŋɛ ɣöö dee raan wä kuɛn cäŋ i̱ ciɛ ɣöö a. Yomɛ kuany kɛ ŋuɛn yiëë dilä mɛ wi̱i̱kɛ ɛn ɛ ro̱l ni ɣöö ɣeecä. Ɛ bɛ wä kuɛn. Ram mɔ mɔnɛ kɔ̱ɔ̱c mɔnɛ ri̱c gua̱a̱r ca nyiek kɛ kuɛn nɛ wäl. Ŋui̱ guic ni situation nan mi ci ku thuɔ̱k nɛ na. Kä ciɛ wä thiek wian mi pur kɛ thi̱n ni nan. Ci dhɔr ɛn liɛw yɛ muapi. Pämä ji̱n cap wurɛ la cɔŋ bulu. Kä ŋuäcni ɛn ɣöö ɛ ram mi biɛ bi näk jɛ ram mi duɔth ɛ bul ɛ ruun. Kueŋni 2015, 2015 ɛ ga̱a̱n na ko̱n tɛni kueŋni wi̱i̱du. Mɛ nak kɛ dɔŋ mɛ kuɛr kɛ gaat ti tiɛni. Kueŋni wi̱i̱du kä ɛn kɛ ɛn jɛn the same system mɛ näk na. Pa̱a̱n ɛ wɛy talpon dä li̱wä. Jɛn tɔr bap lan ɛ. Bap jiɔni ciɛ marɛ kä South area kä kɔn tiɛɛt da̱ŋ diɔ̱k. Thiɔw mal kä Bentiu. Thiec ni ɣöö mi tɔ̱ mal ɛŋu mi ti nɛ kɔn kä UNMISS kä kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱. Min te na kä UNMISS kä kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱ ɛŋu ci ku yi̱k thɔakɔl ni jɛn kä ɣöö. Ɛ nɛy ti bi raar adi dɛ go̱o̱r wian mi ko̱o̱t mi dɛ kɛ naŋ thi̱n nɛy ti kɔn te Bentiu te raar te rɛy UNMISS kä Bentiu. Yɛ min tɛkɛ video nyi da tiɛni te ji̱ wänä. Ɛ kɛn ɛ go̱o̱r ɛ duel gɔ̱rä ɛ kɛn cak naan ɛ gua̱r thäri jiɛn te ya wäl.